ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูปพระธรรมทูตทุกท่านขอเจริญพรญาติโยมที่ติดตามรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกประเทศอเมริกาวันนี้ซึ่งตรงกับวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2565วันนี้ตรงกับวันพฤหัสวันนี้ก็มีเหตุการณ์หลายอย่างก็เหตุการณ์ก็คือหมายความว่างานที่ต้องทำทั้งที่วัดและก็นอกวัดก็มีโอกาสเดินทางไปที่เมืองแฟร์ฟิลด์เดี๋ยวเอาไว้ท้ายรายการจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้ไปทำอะไรมาที่เมืองแฟร์ฟิลด์วันนี้ก็คือวันนี้ตรงกับวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์ก็คงจะใกล้วันสำคัญเข้ามาอีกวันนี้ก็คือวันวาเลนไทน์ซึ่งก็หลายท่านก็คงจะเฝ้ารอการติดตามคือมีความประทับใจหรือมีความรักในวันที่จะมาถึงวันวาเลนไทน์นี้เราก็จะได้นำมาคุยกันแต่ก็คงจะใกล้วันวาเลนไทน์มาอีกใกล้ๆคือเอาวันใกล้ๆที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังวันสำคัญอย่างไรคือวันวาเลนไทน์เป็นวันที่ทุกคนใฝ่ฝันทุกคนปรารถนาก็คือต้องการที่จะมอบสิ่งละอันมอบสิ่งอันเป็นมงคลหรือมอบสิ่งที่ดีให้กับบุคคลที่เรารักหรือบุคคลที่เราปรารถนาแต่ว่าเอาไว้ใกล้ๆวันที่จะมาถึงก็คือวันที่ 14ก็จะนำมาเล่ากันเรามาคุยกันเรื่องวันนี้ก็คือGood evening, everybody. Today we are being topic talking about gratitude is the mark of a person. Because the last time we about the hard to find other people, hard to find a good people. But today we are bring a topic talking about gratitude is the mark of person. Everyone they want to know what is a good person. What is a good person? How is good? Why are you calling good people? Because everyone they would like to know what kind of good people. The Buddha say who eat the mark of the Lord Buddhist, who call the good people. What is the mark of the Lord Buddha? Who call good people? That even Buddha also tell us teaching about the people. How do you know good or bad people? Some we call sometimes you can see by your eye or by his action. If you do not see his action, you do not know good or bad person. But gratitude is the mark. What kind of attitude? The person should be respect. What kind of? Because the first thing, gratitude, everyone have to understand, have to know. The first we call parent. From the first time we was born, the parent is take care the baby.
The parent take care of the baby and raise it up, and also take care everything what he need, what he like, even the money, clothes, all kind of thing, what the baby need. Father and mother have to provide. After they have to provide, the father and the mother have to provide them, provide his kid, or son or daughter. That is from beginning. But after they grow up, the father and the mother, they do not expect to get anything from his daughter and son. After the son grow up, they should pay back to them. Not only father and mother, everybody in the family, because everyone helping them. He was a kid. Everyone give the water, whatever right or eat, meals, everything give to them. He should know who is helping after father and mother. Can be like a auntie, can be uncle, everyone in the family. That should be get back from him and father and mother. And also number 2 is a teacher. Teacher is helping them. Like a teacher is in school. Teach him understand how to talk, how to remember, how to pass exam, how to study all subject. The student has to be paid back to the teacher. Not too much. You can say thank you, teacher. Or if you saw the teacher in somewhere, you can say thank you, teacher, and talk with the teacher with the polite word. Talk with him and helping the teacher if they need some help. That is we call gratitude of the person helping. And then it's also number 3 is water. Water is like a nature. Have to be careful about your use. You throw some water because water is very important for the life. Everybody needs some water. If you throw something to the water, to the ocean, to the river, to the creek, and make the water decay, make the water badly, cannot drink, cannot use. There is you have to be gratitude with the water too. Sometimes they use water too much. Sometimes water, when everyone needs water, if you understand, because everyone needs water, sometimes lack of water. You have to be careful about using water or throwing of water. Have to be gratitude important. Because sometimes if you take care about the nature, because sometimes nature violation or nature, forest, and it also can be keep water, it clean. That is the important for gratitude of the water. Also gratitude of the love.
Why they are say? Because sometimes the person who love you, you have to be love them too. Not just love by yourself, each other love. We call the gratitude together. Never forget what some the person he helping you before, helping. You should understand who is helping you. That is very important for gratitude. Even the Buddha also he stand about the person who should be respect, because sometimes the Buddhist people helping the monk. Also the monk also pray for them, blessing, pray to the people. That we call gratitude too, but we call blessing. Because they are helping the monk to support the monk. The monk have no money to pay back them, but the monk also pray a blessing, give him lucky, and healthy, and protection by the angel. That is very important for you too. And also the gratitude with the book. Sometimes the book you can learn from the book, and then you can have to be carefully. Cannot some people do not cross. Some people step on the book. No respect. Because the book can be helping. You can learn from that. You learn from the book and then do not step on your book carefully, because gratitude of the book. Before I was studying some subject, astrology, in Thailand, and also we carry that book. Continue to study in India too. That we can bring that my book to carefully, because the important book, some subject we write down on the book, the important message, very important message, and then we have to be carefully. But take care the book. If you did the book get lost, that means you lost your message, because you write down in the book. Very important for gratitude the book too. Also, you for the gratitude for the nation, the country. Sometimes you have to respect the country, because some you was born there. You have to have respect to the country, helping the country, support the country. Yeah, I heard about many people from Thailand come to out of the country. They are sending the money to his family a lot. Like go to the England, Germany, United States of America, in Taiwan and Singapore, and also Japan too. Thai people, they are of the country, out of the country. They work in they get a job in out of the country. They got the salary, and then they bring, they take, they transfer money what he got to Thailand to his family. That is good, because helping the country to support the country.
to support the family. That is very important because you have to love your country. Because we are Buddhists, have to be respect to the Buddha. Sometimes we are Buddhists, they are forgot. Because sometimes we have no time to think the Buddha. Right now we have some kind of many, but also we are kind of Buddha teaching. They can follow, they can learn from the Buddha teaching. They are forgot. After he think that had to be respect or support the Buddha or see the Buddha by chanting, because during that the Buddha period, and that time with many people come to the temple to learn the Buddhist. For the guy, for the man, would become a monk, and also for the woman, also support the temple, become a nun or bhikkhuni. Also that time with not too many technology, and not too much technology. They can learn about Buddha teaching more. And right now about the technology, the high technology, because sometimes they do not study about the Buddha Dhamma too much, because the technology coming many kind of that in the internet. But for the girl, if you understand how to learn about the Dhamma from internet, it's very good, very easy for you. And right now is I am teaching online. They can listen from that, get some poem or some idea to protect, to learn. That we bring from topic from the Buddha teaching to upgrade, to continue to teaching to the people. that because that we bring for tonight. All kind of many kind of great issues. Even the school. Also, if you love your school, do not destroy. Looking or helping care about your school. Because that school you can become like this, because they are the place for study, and make the place for study for nice. Do not destroy. Because the school is from original. You come to school to learn. From the grade 1, 2, 3, 4, and that is from the basic of that. Even the college school, and also elementary school and high school, or what you study, you have to love your school, because gratitude too. You love your school, and then all kind of people you have to understand. That is also you have to believe. What is the Buddha teaching? No waste your time. Do not waste your time. If you have a time, please understand. For example, Kun Ampai Rahutat. She also is a Buddhist. She also support the temple in Thailand or everywhere. Even last week, she offering the food to the monk at the temple in Thailand. Also, they tell every her friend come to join with her, and support bring some food to the monk at the temple. That's the great honest. That great gratitude too, and that means they support the temple and also support the monk. I follow some Facebook, someone there also they support the temple.
it many things many things of the gratitude. After you do that, after you gratitude is the mark of a good person. What you get from that? What you get from your gratitude? What you get? The results. After you do back to the after you do the gratitude back to the people, what you get? You will get the good result of practicing one of the goodness. That is, are you practicing? That's good for you too, because after you get from the number one is be careless, do not careless, always be conscious. Because the conscious doesn't mean all the time you understand what are you doing. Consciousness or mindfulness, but important, because if you lose mindfulness, the main thing is not stable, because checking. Because you lose mindfulness, the checking because not stable. Because after you get the mark from if you get the mark from the good person, that you will understand from the result you understand what is the good person look like. Carefully, no careless, and also have the mindfulness all the time. And also number 2, have the virtue of the mind naturally, and morality of consciousness. But you have a precept, you have a meditation, you have a mind, everything in there. Because after you create is the mark of a good person. Also, number 2 is living. You are living by the good shape, by the good living. No corruption. Because you stand you supposed to from the body, no corruption for the body, no corruption from the words, also no corruption by the heart, by the mind. It's many important for if you have like this. That we call very honest people. Also, number 4 is volunteer. Volunteer helping the people. What they are need something. You can helping them. Helping make a volunteer. Volunteer your time to take care. Also, you can volunteer your time take care of the old people. Also, you can have take time to volunteer for helping the temple. Or you volunteer for take care of the baby. You by your heart, that we call volunteer. That is from research from the grace on it of the people. Also, sir, after you become a good person, we call like a responsible of your duty. Responsible of your duty.
you know what you have to do. Because no one tell you already, because you know what your duty to do. Responsibility is your duty. And also the last one, you will get receive from praise from other people. From you will get or you will receive from praise from other people. They say thank you to you because you are helping them. You are like a gratitude of the people. That's mark. That because some like I say like this, because today we are talk about the good is the mark of the person. Even the monk in the Buddhist people, and in the Buddha time, some kind of the beggar people, they do not want to become a monk. They want to be a monk. They saw the beggar people or the beggar on street or the people on the street. They saw the monk walking on the time every morning to get the food from the people. But he do not have money to donate to offer to the monk. He have no money, he have no clothes, he have no right to offering to the monk. The monk walk every morning, pass by in the street. He saw that. And after he saw, he tried to think how he tried to think he would like to donate something, but he don't have to donate. He had to get the food from the people from the shop, and the owner of the shop get the food to them. And he think, today I would like to offer the food to the monk, because every day the monk pass by every day, but we have all the food to offering. But today morning I will offer to the monk. But after he offered to the monk, but he have no food to eat. No food to eat. Because because sometimes they want to eat, but they offer to. Yeah, or because someone told me Tommy, why does he not wear shoe? Why bin tabat? Because why the monk cannot wear shoe? Why bin tabat are walking? Because they are respect to the people. Because the monk is nothing to worry. They can walk without shoe. The Buddha say better to know where to, because you have to be respect to the people, because they are offering the food to you. Even the people and that period too, no need to wear shoe too, because they are respect each other. Sometimes, but the Buddha do not think, if you wear the shoe, why bintabat? That means the monk is not polite, not looking good. They not allow the monk only because they do not allow monk to wear shoe. Why bintabat? And that time, not too many happen. The food sometimes on the street we have a nail something, but he have to walk carefully. He have to walk carefully because otherwise you get some pin or some nail or whatever, some wood. They can pin. They can make your foot hurt.
Yeah. Also that time not because in the village no nail. Mostly is on the earth and glass only. That is Buddha. Okay, you have to be respect to the people. They are offered to you. Thank you, Tommy. Yeah, thank you, Tommy. I understand because sometimes, but in some area they do. Mostly the people in the morning they are not allowed the monk to because if the monk wear shoe, bidabat morning, not polite. Because the Buddha said you have to be polite to the people. They have in their talk sometimes. Many people ask him why do not allow monk to wear the shoe in the bidabat because he say not looking good, not polite. Also, you have to respect to the people. They are offering the food to you. Thank you, Tommy, very much for clear. If not clear, we can understand. We can tell you more. That is today we bring the topic for a great gratitude of the mark of the person and research of the mark of the person too, and you get from that. And after you understand about this, you can or pay back to the pay gratitude back to them, to the people. They're more happy and they can thank you to you too. Thank you very much for your join us for tonight. Thank us for your thank you for Kun Ampai Sankajimpan from San Bruno. Also she also join us for tonight. Thank you Kun Renu Chelsea from Pacifica. Also she saw join. Thank you Tommy. Tommy very much for your have some question. And J.R. Law. Thank you, Kun Rong Jinowat from San Francisco. And also, thank you, Kun Saman Yung Santia from Thailand. Thank you, Tinagon Atapaibun from Ubon Rajatani. And thank you, Ing Kuan Ing from Singapore. And thank you, Pandira Intra from Palm Springs. And thank you very much for Nisakan from San Bruno, from San Francisco, to join us for tonight. And thank you, Peggy from Fremont. Thank you, Kun Suponti from Thailand. From Thailand, and also thank you, Tommy Watlau Butarangsi, Modesto, California. Thank you very much for your let us. Because today we got a new from the Cambodia temple. They got a draw from the people. The news, if you saw the news from ABC or something, I forgot the name of that. From Fresno, the Cambodia temple get the rob for the people still. The 4-5 people coming to the temple, and then the one in the sitting, and monk invite the monk come to chanting, and other people go to the room and broke the window and go inside the room and get some safety box and everything in the room, or the monk stay there, even iPhone, many things in there. They can see, they can take all the room. But the 2 people sitting for listening for chanting, but other 3-4 people broke the window and broke the door, go inside, get the money. He get the safety box, safe box of the money. He take the iPhone, everything in what the monk they have in the room. Happened on the last 30 of January. Cambodia in Fresno, they get rob money for, and right now they try to catch arrest the people, but on the video. And also the news from the bad news from the people we call call center.
they calling the temple, they calling the make asking for the accounts, asking for you get the money from other company, they give you donation. There, if you accept, you tell him for the account. Gone. They call about the okay, the like a company. I am president of the A company. I want to give you money, donate for the get for the tax deductible. They call the monk. Oh, the monk so happy to get donation from the A company. Okay, he asking for what is your account number, what is your number. He ask all the thing. The monk so kind and give them all the money, all the account money, account and all the routing number. And then your account is gone. I just let understand all the monk in the temple let understand. Do not tell anybody. Even you want to donation, they tell I want to donation 20,000 like that. Asking for okay, I will transfer money to your account. Don't give to them. Tell the member of the temple, every temple in United States. Because if you give the account number, right number, that is they can take out your money from your account. Gone. Right now happen. And one of the people that already have done in the Modesto, 85,000 gone. They hacking. And also many happen. Also some about the business card like this. About business card, not if you have some, if you have a business card, if someone turn to you, don't take it, because sometimes they put some kind of medical in there in the card on business card, and after you take the business card from them, because they put medical in there, like a water put here and come in your nose. Also the guy he follow you, he follow with the car, follow your car, and then your car be checking, and then because you are not do not know about yourself because of in the from in the business card. Don't take credit card anybody right now. Very dangerous. Today we just got new and someone called me about this. Someone tell me about it and I got the new. And today we are thanking you for your joy for tonight. ขอบคุณโยมที่ติดตามรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโก วันนี้ได้คุยได้นำเรื่องเครื่องหมายของคนดีความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีคนดีดีอย่างไรทำไมเรียกว่าคนดีเรียกคนไม่ดีไม่ได้หรือความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีเนี่ยคนดีก็ต้องดีจริงๆนะคนดีคนบุคคลที่มีความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีอย่างเช่นพ่อแม่เราเป็นลูกเราต้องตอบแทนคุณพ่อคุณแม่พ่อแม่เลี้ยงเรามาดีเลี้ยงมาตั้งแต่เราเล็กจนกระทั่งปัจจุบันเราโตขึ้นมาโตมาพอเราโตมารู้จักบุญคุณตอบแทนท่านคือพ่อแม่บุคคลที่ควรกตัญญูหนึ่งพ่อแม่สำคัญสองครูบาอาจารย์ที่สอนหนังสือเราการที่เรามีความรู้ขึ้นมาได้เกิดจากครูบาอาจารย์สอนเราต้องให้ความกตัญญูนึกถึงเจอหน้าครูบาอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีค่ะอาจารย์คุณครูนี่คือเราเป็นบุคคลแต่เราต้องแสดงออกไม่ใช่ว่าสวัสดีแต่เฉยๆนะ
ไม่ใช่ทำครั้งเดียวเพื่อจะเอาหน้าไม่ใช่เราต้องทำเป็นประจำทำเป็นประจำเป็นประจำเลยเครื่องหมายของคนดีคือต้องทำเป็นประจำทำสิ่งที่ดีๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์3น้ำทำไมต้องกตัญญูน้ำด้วยโอ้น้ำนี่สำคัญนะคุณโยมน้ำนี่มันเป็นธรรมชาตินะเกิดถ้าเราทิ้งน้ำทิ้งขว้างไปโดยเอาขยะทิ้งไปเต็มไปหมดแล้วเกิดน้ำเสียขึ้นมาแล้วก็เดือดร้อนกันทั่วโลกเลยน้ำก็ต้องมีความกตัญญูนะกินน้ำบางทีที่อเมริกาเนี่ยบางเมืองก็บอกว่าที่บางเมืองที่อเมริกาเนี่ยที่เมืองซันบูโนเนี่ยเขาประกาศว่าให้ใช้น้ำอย่างประหยัด ใช้น้ำอย่างประหยัดเพราะว่าน้ำฝนไม่ตกประกาศแค่วันเดียวฝนตกลงมาเลยคุณโยมที่ศาลประกาศว่าให้ใช้น้ำอย่างประหยัดเนื่องจากน้ำขาดตลาดน้ำขาดแคลนประกาศแค่วันเดียวปรากฏว่าฝนตกลงมากระหน่ำ3 วันซ้อนประกาศยกเลิกแทบไม่ทันเลยเพราะว่าฝนตกไปแล้วนะนี่ก็คือเราต้องประหยัดเราต้องมีความกตัญญูต่อน้ำต่อแม่น้ำต่อลำคลองต่อครีกต่อน้ำลำคลองห้วยซ่านหมดเราต้องมีความบางคนก็ขออภัยนะเป็นเด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไรชอบไปยืนปัสสาวะใส่ลงน้ำกันพุ่งกันใหญ่เลยเป็นเด็กลืมว่านี่มันเป็นน้ำที่มีความสำคัญต่อร่างกายเราก็ต้องระวังต้องกตัญญูต่อน้ำกตัญญูต่อทุกคนต่อความรักคนเราจะรักกันได้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะต้องมีบุญมาเจอกันนะในเมื่อรักกันแล้วต้องมีความกตัญญูซึ่งกันและกันรักซึ่งกันและกันให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้หรือตลอดชีวิตเรามีความกตัญญูต่อเรามีความรักซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันรักกันตลอดชีวิตนี่คือเรามีความกตัญญูอันนี้ก็นี่คือความกตัญญูเกิดผลจากการที่เรามีความกตัญญูแล้วผลแล้วก็คือเขาบอกว่าเกิดถ้าเราเป็นบุคคลที่มีความกตัญญูเราก็รับหนึ่งสติมีสติอยู่เสมอมีสติเลยเราจะไม่ขาดสติมีสติอยู่ทุกเวลาไม่ว่าจะกินจะเดินจะนอนจะนั่งจะเดินจะทำอะไรก็ตามมีสติขอบคุณท่านพระครูประยัตธรรมวิท่านพระครูประยัตพุทธิวิเทศครับผมครับตอนนี้ผมมีคุณาท่านพระครูท่านเจ้าวาดวัดปัญญาแต่ว่าวัดพุทธปัญญานันทารามครับเมืองแวนคูเวอร์ผมได้โปรแกรมเลยครับผมได้โปรแกรมสตรีมยาร์ดนะครับยังไงเดี๋ยวจะมีโอกาสได้คุยกันครับได้คุยกับได้สนทนาได้ฝากแลกเปลี่ยนธรรมะกับให้กับญาติโยมที่ตามรายการเสียงธรรมได้ฟังครับครับผมก็ไปเอาถอยคอมพิวเตอร์มา1 เครื่องครับเพื่อที่จะมาทำหน้าที่ให้เป็นประโยชน์ต่อประชาต่อชาวพุทธทุกท่านครับก็ไปถอยมาเรียบร้อยแล้วครับใหม่ล่าสุดครับเพื่อแล้วก็อัดโปรแกรมไปเพื่อจะมีการสนทนาหรือพูดคุยกันเป็นการแบ่งธรรมะให้กับญาติโยมได้ฟังกันพระจากพระหลายประเทศพระจากประเทศแคนาดาพระธรรมทูตจากสิงคโปร์พระธรรมทูตจากอินเดียก็จะมีการแชร์ความรู้สึกแชร์ให้ธรรมะกับญาติโยมที่ตามในการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกครับยังไงเดี๋ยวกับผมจะติดต่อประสานกันไปครับแล้วก็หลายท่านหลายรูปที่ได้เกริ่นเอาไว้ว่าเดี๋ยวต้องเอาธรรมะฝากญาติโยมแต่ละประเทศครับแต่ละประเทศเพื่อที่จะได้ได้ข้อคิดครับได้ข้อคิดต่างๆเอามาแบ่งโยมก็ติดตามในการครับต้องขอบคุณมากครับที่ท่านให้กำลังใจครับนี่คือผลจากการที่เราเป็นผู้ที่มีความกตัญญูคือมีธรรมะมีธรรมะประจำใจมีศีลมีปธรรมะมีธรรมะประจำใจมีศีลมีสมาธิมีภาวนาครับ
ก็คือนี่ก็คือเป็นเรื่องคือนี่คือบุคคลที่ผลของการเป็นบุคคลที่มีความกตัญญูครับแล้วก็ประการต่อมาคือเลี้ยงชีพโดยสุจริตสุจริตทางกายสุจริตทางวาจาและทางใจทางกายก็คือกายก็กายปกติกายปกติวจีปกติวจีก็คือทางวาจาไม่ว่าไม่ด่าไม่ว่าใครใจก็คิดดีนี่ก็คือผลจากการเป็นคนที่มีความกตัญญูเป็นเรื่องหมายของคนดีแล้วก็ประการที่ก็คือเป็นอาสาสมัครบุคคลที่ผลจากการที่เป็นอาสาสมัครช่วยเหลือบุคคลอื่นช่วยเหลือหรือว่าจะช่วยเหลือโรงเรียนช่วยเหลือวัดช่วยเหลือองค์กรกลางต่างๆเป็นบุคคลที่เสียสละเป็นเครื่องหมายของคนดีที่ติดตัวมาแล้วก็ประการห้าก็คือบริจาคการบริจาคกำลังกายกำลังทรัพย์ของตนเองสิ่งของต่างๆให้กับบุคคลที่ขาดเหลือนี่ก็คือเป็นเครื่องหมายของคนดีแล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่จะเห็นว่าบุคคลที่เป็นเครื่องหมายของจะมีความรับผิดชอบในหน้าที่มอบสิ่งใดแล้วก็จะทำหน้าที่อย่างดียิ่งอย่างดีเรียกว่าเป็นคนที่มีความกตัญญูรับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็ประการสุดท้ายก็คือได้รับการยกย่องจากบุคคลอื่นว่าได้รับการยกย่องจากบุคคลอื่นว่าบุคคลนี้เป็นผู้ที่มีความกตัญญูวันนี้ก็คงเอามาวันนี้ภาพนี้นะมีวันนี้คงจะฝากเอาไว้คุณโยมการที่เราจะเป็นบุคคลที่มีความกตัญญูไม่ใช่เรื่องง่ายนะเกิดถ้าคุณโยมท่านใดทำได้ก็ถือว่าเป็นเครื่องหมายของคนดีวันนี้เราภาพเดินทางไปที่เมืองแฟร์ฟิลด์ไปเยี่ยมไปที่วัดพุทธบารมีวันนี้ก็คือปรากฏว่าไปเจอพ่อตู้เฉลิมพูดนั่งคุยกันพ่อตู้เฉลิมชัยภูมิมาลาซึ่งเป็นมัคคทายกวัดที่วัดพุทธบารมีที่เมืองแฟร์ฟิลด์นั่งคุยไปคุยบอกวันนี้ผมเคยมาท่านอาจารย์องค์นี้ท่านอาจารย์ศิริพรบอกใช่แล้วองค์นี้แหละก็คุยกันบอกผมเคยไปก็มีหลวงพ่อที่วัดก็เคยมาที่วัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกเช่นกันปรากฏว่าไปเจอโยมติ๊กรู้จักในสมัยเป็นสาวๆนะที่เบิร์กลีย์ที่ร้านยูเพลสนู่นนะร้านตุ๊กๆนะเมื่อ18 ปีที่แล้วเขาถามว่าท่านอาจารย์ศิริพรใช่ไหมเนี่ยบอกน่าจะใช่นะคุณโยมจำได้ไหมเปิดหน้าคุณติ๊กคุณรัศมีก็ไม่เจอกัน18 ปีไปเจอกันที่วัดพุทธบารมีที่เมืองแฟร์ฟิลด์อาตมาภาพก็ดีใจไปเจอคุณพ่อเฉลิมภูมิมาลาซึ่งเป็นมัคคทายกวัดพุทธบารมีก็คุยกันบอกว่าคุณโยมจะลืมติดตามรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกนะ 8 โมงวันนี้ทุกวันคุณพ่อก็เว้าภาษาลาวกันเลยเนาะ ก็เว้ากันเต็มที่เลยแหละหมายว่าเปลี่ยนภาษาบ้างนะก็บอกภาษาลาวกับเพิ่นกับพ่อตู้พ่อเฉลิมชัยภูมิมาลาเพิ่นก็ดีเนาะเพิ่นก็เข้าใจเพิ่นก็เป็นมัคคทายกวัดอยู่วัดนั้นมีวัด วัดพุทธบารมีมีเนื้อที่ 2.8 เอเคอร์นะอาตมาภาพก็ดีใจนะที่สงบที่สวยติดภูเขาสวยงามมากเลยมีที่ประมาณ8 ไร่มั้งครับอันนี้ต้องขอขอบคุณท่านก็มีท่านอาจารย์แสงท่านอาจารย์แสงก็เป็นเจ้าอาวาสแล้วก็มีพระสงฆ์หลายรูปที่อยู่นั่นก็ได้คุยกันพอดีจะไปรับหิ้งพระซึ่งฝากมากับตู้คอนเทนเนอร์ก็เลยไปรู้จักกับท่านก็ดีใจกันมีการได้เจอกันก็ต้องขอบคุณคุณไก่เนาะก็ซึ่งได้เดินทางไปด้วยกัน
แต่คนละคันนะเพื่อที่จะไปรับสิ่งของที่สั่งมาจากประเทศไทยคุณไก่ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานทั้งหมดอันนี้ต้องขอบคุณคุณไก่แล้วก็ลูกสาวหลายคนที่ไปช่วยกันแล้วขอบคุณคุณพ่อเฉลิมชัยภูมิมาลาแล้วก็ลูกศิษย์วัดพุทธบารมีก็ได้ต้อนรับด้วยน้ำเย็นๆต้องขอบคุณน้ำใจด้วยน้ำเย็นๆเจ้าๆเลยครับต้องขอบคุณมากครับขอบคุณท่านเจ้าวาดท่านอาจารย์แสงครับแล้วก็พระสงฆ์ที่วัดพุทธบารมีที่เมืองแฟร์ฟิลด์ครับก็ผมนี่ก็พรุ่งนี้จะไปต่อพรุ่งนี้จะไป จะไปอีกเนื่องจากวันนี้เนี่ยไปสำเร็จเพราะว่าโฟล์คลิฟต์ที่อาจจะนำพระลงไม่ได้เพราะพระองค์ใหญ่มากโฟล์คลิฟต์เล็กมากเลยบางคนว่าสู้กำลังไม่ได้หรอกพรุ่งนี้จะไปต่อวันนี้ต้องขอบคุณคุณโยมหลายท่านที่ติดตามรายการเสียงธรรมจากวัดพุทธประทีปซานฟรานซิสโกครับก็มีคุณโยมศรีสุดาจากริเวอร์ไซด์นะต้องขอบคุณโยมศรีสุดาภูพาทัสที่ติดตามรายการเสียงธรรมแล้วก็ได้ช่วยเหลือวัดพุทธประทีปมาพอสมควรมาเยอะเลยช่วยทั้งโฆษณาทำอะไรต่างๆมากมายครับก็ซึ่งก็ต้องถือว่าคุณโยมได้ทำหน้าที่ชาวพุทธนะชาวพุทธแล้วก็มีคุณกราบขอบคุณท่านพระครูประยัติพุทธิพิเทศนะครับท่านเจ้าวาดวัดพุทธปัญญานันทารามครับเมืองแวนคูเวอร์ครับคุณทอมมี่thank you คุณแพ็กกี้ from Fremont thank Peggy Fremont thank Fremont never give account to the person or personal information on the phone อย่าให้บัญชีหรือข้อมูลบุคคลทางโทรศัพท์พอดีครับมีหลายคนโทรมาครับขอว่าแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายอย่างเกิดขึ้น Tommy how many one are there at how many organized are that what Buddha San Fan yeah we have a temple in the Reno and also we have temple in the Merced yeah we have temple in the Santa Cruz and San Francisco ขอบคุณคุณโยมที่ติดตามรายการก็มีคุณณรงค์จิโนวัฒน์จากนครซานฟรานซิสโกครับแล้วก็ขอบคุณมีคุณทอมมี่ขอบคุณอัมภัยขอบคุณคุณอุชัยศรีขอบคุณคุณเล็กจากประเทศไทยขอบคุณท่านผู้การมนัสท้วมพงษ์จากจังหวัดจันทบุรีก็ได้กดไลค์กดแชร์ได้แชร์ไปปรากฏว่ามีผู้ติดตามรายการเสียงธรรมเนี่ยเป็นหมื่นคนเลยหลายหมื่นต้องขอบคุณท่านผู้การมนัสถ้าโยมที่ติดตามรายการเสียงธรรมจะลืมช่วยแชร์ด้วยช่วยแชร์Tommy what the Buddha have we the Buddha is maybe around I think around maybe high and around 3 ton yeah 3 ton or 5 ton yeah very heavy yeah the forklift cannot go up there because too small have to get the forklift the big one that come to again to tomorrow แล้วก็ข่าวคือโยมข่าวคือตอนนี้มีข่าวเรื่องที่วัดเขมรที่เมืองเฟสโนถูกปล้นถูกคนที่มาที่วัดมาแกล้งว่ามาทำบุญเป็นข่าวดังทั่วโลกเลยหมดไปหลายหมื่น2 คนนั่งฟังพระสวดมนต์อีก 4-5 คนงัดประตูหน้าต่างพระที่เมืองเฟสโนเป็นข่าวนะเป็นข่าวออกทีวีเลยนะคุณโยมวัดเขมรที่เฟสโนก็นั่นคือต้องระวังท่านใดที่มีอยู่ใกล้วัดต้องคอยระวังบุคคลแปลกหน้ามาก็ถ้าบอกว่าทั้งโทรศัพท์ทั้ง iPhone หมดเลยในห้องมีเอาไปหมดขนกันสบายเลยเพราะว่าสวดมนต์พระก็สวดมนต์ไปดิทั้งก็ขนไปไม่มีใครรู้หรอก
นะนี่ก็คือเป็นข่าวแล้วก็มีคนโทรศัพท์มาขอไอ้เขาบอกว่าต้องการจะโดเนชั่นเป็นเงินประมาณ 20,000 ขอไอ้เขาหน่อยเพราะเดี๋ยวเงินจะทานเงินมานี่มาขอไอ้20,000 เหรียญจะขอบัญชีขอเราได้เงินเพื่อจะโอนเงินมาให้โยมยาเจ้านะนี่คือการหลอกลวงทั้งหมดเลยบริษัทมีบริษัท ABC บอกเนี่ยจะโอนเงินมาให้แล้วเขาจะโดเนชั่นเพื่อเป็นตอนนี้ทุนหน้าแท็กพอดีเพื่อ deduct taxable ปรากฏว่าหมดตัวเลยอีกเรื่องก็คือเรื่องนำบัตรโยมนำบัตรนะโยมนำบัตรนี่เขาเคลือบไปด้วยน้ำยาเคมีนะเกิดถ้ายื่นนำบัตรให้ใครอย่าไปรับเช่นนั้นเราต้องดูกันว่าอะไรยื่นอะไรให้มายื่นให้เรานะโยมรับนำบัตรมาเนี่ยเป็นนามบัตรของเคมีคอลพอรับมาแล้วก็ดูแล้วก็จับมันก็เข้าจมูกเลยในรถพอเข้ามาก็ไอ้กลิ่นของเคมีคอลเข้าจมูกปรากฏว่าไอ้คนที่ยื่นมันก็ตามรถตามมาตามไปเรื่อยตามไปพอเห็นเราท่ามันนี้ก็เราหมดสติมันก็เข้าไปเอาของนี่คือนามบัตรโยมยาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ของทีนแต่ให้รู้ว่าเป็นอย่างนี้นามบัตรอย่ารับนามบัตรจากใครเป็นอันขาดถ้าไม่รู้จักกันเขาจะเคลือบไปด้วยเคมีเราสลบแล้วก็ขนของทั้งหมดในรถเรานี่ก็คือข่าวที่วัดไทยที่ทั่วอเมริกาครับฝากคุณโยมที่ตามรายการเสียงธรรมทุกวัดอย่าลืมขอบคุณคุณโยมสุวิมลเขียวชะอุ่มจากเบิร์กลีย์นะคุณโยมบอกว่าติดตามรายการเสียงธรรมเป็นประจำขออนุโมทนาขอบคุณคุณเซซ่าจากนู้นจากมินนิโซตาเนี่ยก็ติดตามรายการเดี๋ยวจะติดตามการเสียงธรรมขอบคุณท่านผู้กำกับหลายทนที่ขอบคุณคุณสุพรทิพย์จากประเทศไทยตอบคุณตายวัดไตรมิตรขอบคุณคุณธวัชชัยพจมานคุณจอมปีเอาละวันนี้คงแล้ววันที่อาทิตย์นี้จะเดินทางไปร่วมทำบุญที่วัดพุทธประทีปเมอร์เซดโยมท่านไหนที่อยู่ใกล้ที่เมอร์เซดอยู่ใกล้เมอร์เซดอย่าลืมแวะไปเจอกันร่วมทำบุญกันที่วัดพุทธประทีปเมอร์เซดเมืองเมอร์เซดไม่ถึงเฟสโตวันที่3แล้วก็วันที่20จะเดินทางไปทำบุญที่วัดพุทธประทีปอัลบิโนรัฐเนวาดาเอาละวันนี้โยมท่านใดบ้างก็จะลืมแวะไปทำบุญร่วมกันนะวันอาทิตย์2 อาทิตย์ติดต่อกันเลยเอาละวันนี้คนต้องขอลาเนื่องจากเวลาหมดแล้วคุณทอมมี่ what the Buddha too heavy yeah because of the heavy the Buddha too heavy they cannot take away from the container because they have to use forklift have to be very strong because the Buddha is too heavy more than I think more than 3 tons long high is 2.8 long too but heavy even my Buddha temple is 1.80 high heavy too the 10 people cannot carry because too narrow for that and have to use the forklift and then we can do that and tomorrow we order about the forklift or we go and get tomorrow the thing in there เอาละโยมวันนี้ต้องขอลาเนื่องจากเวลาหมดแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอเจริญพรอาภิวาทนาเสเลสเนจังบุทธาประจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลัง